338. 338. Ringphāhaida arui ngayāwui khokharum haophok khavai sāsa. Mahaophokranglakha rimeithuida kachishat akha khani sāmige. Churches kaikha rāzanglaga souvenir eina memento hi makakhui leidalei. Chieina churches makakhuibing china Women Society wui office li rākhuimi khavai saklāk eina ngahotdalei. Kakhaneli, aja Women Society wui 75 kakashunga nitrei hi, hili souvenir hi rāzangda khalei nathum saikorana katom khami sāda aman lupā 100 eina kakhuimilāklu kaji hi nathum saikorali request sākhangaina. Miyur saikora Proholi solu. Yur saikora ali masotmilu. Kaje awui makhangachei leikashi ithumwui vang hakmahālāka. Kala Prohowui ningkachāng kachāng mavaimana, Proholi solu. Ithum 75 kakashunga nitrei hi arui ngayā hina khanaowa ngasāhaora. 100 years centenary khamayon atamli khipā longna zangra, khipā longna mazangmara, ithum khipākhana mahāngrarmana. Chieina arui ngayā hili rāzangda khalei ithum saikora, kala media wui through eina ngarummida khalei ithum saikora hi sokhamiya Jubilee hiwui sokhami mayākakhuiya ngayā ngasālāksa kaji hi rimeithuida hāngngaiya. Women Society wui 75 kakashunga nitrei ungshung vāshung khangasaka kasā khavā chili kachangkhat ningshiya. Ithumwui ngarān ngayei kasā hili zingyatna teomeikha hapkakhano leihaisālala ithumwui program hi maungshungmana, mavāshungmana kaji akhala maleingasakla aja kakup vāshungchaoda thānkhamiwui vang ningshiya. Khanaowa khokharum hiwui choir seat hi Women Society Ukhrul Page na pammi papamdalei. Arui ngayā ithumli Varivarāwui paokaphā hi Reverend Ngayailei Chahongnao Lunglo, Women Counsellor, Grace Upliftment Ministry Ukhrulna khuirāmira, awui tuipongna Growing Together in Love kajiwui tuipongli matuimira. Khokharum masot khamiwui laa hi KK number 167 hi yarui saikorana nganingkāda sāngarumsa, kala masot khamiwui seihā hi Reverend Khuivāngam Shimrah, Pastor, Paya Baptist Church na rāsāmiranu. Seihā sāsa. Pauri Baptist Church wui Women Society phāshokmida Zingkum kasāngkhawui vang nganaora khami, aja arui rāshung chaoda kachuira khami, ringkaphā nitharei Platinum Jubilee samphang khangasaka ithum saikorawui kharinga Varivara, mida khalei samphang khangasaka atam pung saikora hi vang ningshi. Proho nana thei, ringkaphā Jubilee program hiwui vang ithum aya arrival sāda rai. Proho, khayuiwui philan khangkāda talila khongrum haira. Kala chānpaola pheingarumda apong kachungkha eina ithum nawui mingli ningkashi masot khami eina ngasoda ringphā mathāngarum haira. Varivara, okathui hi ithum ram kachanga maningmana nana thei. Aja Platinum Jubilee samkaphang hina ithum kaikhawui vanga hina khanaowa sāhaida, kakhane centenary kathā chi matheirar sāluilapaiya. Kha Proho naodawui akachanga katang makhavai kazingramwui Jubilee kaho chili samphangsershap khavai sākashi okathui lamhāng hiwui eina narao ithum saikorali khangachon michinglu. Proho Varivara, aja khanaowa kakupa atam hilila, leishilāk kahai atam sāda, khanaowa atam sāda nana samphang ngasakmiluishitda khalei hiwui vang kachangkhatta ningshi. Proho ithum saikorali nawui pangshap chi pemmida, aja ngayā hiwui program li sharuk ngateiteida khuikida khaleiya navānao saikorawui tungli pangshap chi pemmida, ichichāwui parts chi ningtonglāk eina khuingarok theisershap khavai nana ngachonmilu. Matailāk eina Proho nawui chānpao pheimida shākhi sāmiki kachivali madamli nawui pangshap chi pemmilu. Nana ngachonmiakha ithum saikorawui vang kula khamahaiya sokhami samkaphang atam pung sāpaira. Chithāda Proho service pung atam hi chingri eina haophoklaga leishilāk eina kupsang sakmilu da ngatangkhami Jishu Khrista ming singda kapona. Amen. Masot khamiwui seihā sāmikahai ojāli ningshilāk haira. Achiva khanaowa sāhaoda masot laa hi, hila sākei, hila sākei kaji kachungkha leida lei, chieina atam zangsālala ithum achina khanaowa sāhaoda atam zangdala khāngsa ithum yang. Arui hi masot laa kathum leida lei. Khare sāda masot khonna sāmira, kakhaneli Jubilee wui choir na sāmira, kakathumali John naongarā Ukhrulli pamda khalei yolabing athumna sāmira. Atam hi machang machang rākhuimilu. Check. Check. Hello. Hello, check. Hello, check. Hello, hello, check. Hello. Hello, check. Hello. Matakhak hai lukhang mashang, ina khi sāhaoda hiyākha leishimihai. Kaikazang kahai wuklung hili, nana raimida mirin kathar miluiya. I kathālila leishimi, I kathālila shichinmi, ina masamphang kharā ngapammiya. Khangayā mirin ringngasak, ningyāng kha. Matakhakha lukhamashan, ina khisā haoda hiyākha leishimihai. Ningkhama kazi khangashaila, nana katonga Ava maraimiserhai. Ikathālila leishimi, ikathālila shichinmi, ina masamphang kharan ngapammiya. Khangayā mirin ringngasak, ningyāng khaung. Sochikatli masotmili, tuiyār khamathāna lam mashapmara, mirin paina runlala makānmara. Sochikatli masotmili, tuiyār khamathāna lam mashapmara, mirin paina runlala makānmara. Ikathālila leishimi, ikathālila shichinmi, ina masamphang kharan ngapammiya. Khangayā mirin ringngasak, ningyāng khaung. Amen. Ishiwui thānmi khanili kashingkha atam pokhuiki. Arui kanganingda khalei hina, chonnaonibing leishilāk kahaiya, ramwui eina kānshok kahaiya chonnaonibingna. Kala ishina khanaowa zimiksho hili ishiwui khakshot kayākha khavāt khangazan leisālala ngalāngda sākhuilaga, akhashida Avuramwui church li kasā khavālila masotmingaiya da rānganingserhaira. Kala kakhaneli athang masot khonwui eina ishiwui laa copy sālaga sāmihaira. Kha arui ishina sāki kaji hiva original na. Yaruina phap tangwui kahai masāmimara da shitsanga. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira chonnao ngarābingli. Aja athumwui khanaowa zimiksho hili Varivarāwui tui masotlaa eina sāmikahai chiwui vang. Kala masotlaa sāmikahai nathum saikorali ningshilāk haira kho, Varivarāwui sokhami chi mavātlākla tāshungmichingranu. Arui hili mangāli rānganingkahai yorlābing hi iramwui ngalā khamathāthābingmang ayarli phuishokser kahaina. Laga hili choir seat li pamda khaleibing hi iram original hi chungda mazangmana. Iramli phukharābingmang ai, chieina yangkālaga nathumna kachipa ngalā mathāmei kachipa hila yangmipaira. Ara Bible pāmiva hi Kuirumla Nekitulu Meikrishu, Chairperson, Women Society, Jessami Baptist Church na Bible text chi rāpāmiranu. Aringasing matuimiwui Bible tuipam pāngarumsa. Ephesians chapter 4, verses 1 to 6 and 11 to 16. Ephesians chapter 4, verses 1 to 6 and 11 to 16. Chiwui vang eina Prohowui vang narkahaiya ina kapo kaja, nathumli hokakhui tharan, Varena ngaranmi kahai mirin chi tazakta okthui khavai ngaranlu. Atam kachivali ngahuilu, takuihailu, kala ningching harihailu. Akha eina akha khangmi ngarokta, nathumwui leikashi chitheilu. Makai kapai chingri kahai chieina, ngasoda manglāna khami, ningkha kasā chi leiching khavai ngaranlu. Varena nathumli hokakhui chili, kachihān akhamang kachi thāda, phasā akhamanga, kala manglā akhamanga, Prohola akha, shitkasangla akha, kala rakkahila akhamanga, Vare akha kala mikumo saikorawui Avāva akhamanga, A saikorawui Prohona, saikorawui tungli, saikorawui mangā eina saikorawui alungli lei. Kala mikumoli lemmet khamei chi Ana. Ana kaikhali pao kazata, kaikhali marān, kaikhali evangelist, khangatei kaikhali yaokahoma, kala ojā sāngasaka. Khristawui phasā chi sākā khavai Ana Varewui mibingli, Vareshiwui otram khangathawui ot sākhavai ngarān kahaina. Chieina ithum saikora, ithumwui shitkasangli kala Varewui naomayarawui pongli, ithumna kathei chili khokkha sāphalungra. Khristawui kashungchao kahai chili kangaphan khavai ithum mapung kaphā mi ngasāphalungra. Chithākha ithum mare mara awor eina kateibingli khanguili thānkasang mi khanamabingwui tamkachithei chiwui masi china phanung phanvāda, yuiung yuivā kaje naoshinaobing chikathā mangasāmara. Kha leikashiwui ningai lungli khamashung tui matuida, apong kachivali akuiya Khristawuili ithum rarsangra. Awui khayai khami lungli phasā kai saikora ngashik ngarokta lei, kala phasā tonga chi alikla kachivawui eina ngasungkhui. Chithāda sāda phasā kai kachivana kachichāwui ot sāda leikashiwui lungli phasā katonga reisang ngasaka. Hi Varewui tuina. Amen. Athang ina matuimiwui tuipong hāngkhami chili kateokha khangui leihaowa. Growing together in love kaji chi angathor matuimi kahaina. Aruiva growing together in unity kaji eina matuimira, ani tuipong chi exchange sākahaina. Yaruila sāda KKL number 3380 verse 1 eina chorus chi sāngarumlaga ithumwui arui ngayāwui matuimina awui atam chi rākhuimiranu. Verse 1 eina chorus mang sāsa. Yarui saikorana nganingkāda sāngarumsa. Yaruina pamsa. Ili khayang khazu haida iwui akharok hi. mathālāk eina tharzā eina mashokrarmana. Yaruina chiwui vang ili excuse sāmilu kaji hi rimeithuida pongai. Paorei Baptist Church wui khayāshi ngayilāk kahaiya yaokahoma, kala sāngarumda khalei Board of Deacons, Women Society wui chairperson kala executive bing, church ngateiteidawui eina rāngarumda khalei yaokahomabing, deacon bing, women wui ranu, youth wui ranu, church ngateiteiwui eina rāngarumda khalei delegate sāda khaleibing, church hiwui chonnaongarābing, shimkhurbing, kala apong ngateiteidawui eina sharuk rākhuingarumda khalei saikorali, Paorei Baptist Church Women Society wui zingkum 75 kakashung ringkaphā nitrei khamayon hili, i kala iwui shimkhurwui salām Proho Jishu Khristawui mingli midalei. Varivarāwui mingli kachangkhat ringphāya kala ningshikho kaji hi program semmibinglila hāngshokngaiya. Thotkhali saklāk eina samkaphanga program na, ili phaningungmida, ila hikathā nitreili sharuk rākhui khangarum, ili hokhamiwui vang ningshina haira. Aja hithāda Women Society na zingkum 75 kakashunga nitrei khamayon hi eina, Varivarāwui sokhami shānkhuida chili ningkashi khami mang eina matanghaila, mangāshongwui society wui pheikar malingmeiranu, Varivarāna somida mangā khuimeiranu, khokkha yangkha sāda reikasang hakkasang samkaphang sālākranu kaji hi iwui wish na. Arui ngayā matuingarumki kaji topic hānghaira. Growing together in unity. Khokkha kasāwui alungli rarsang khangarum. Rarkasang khokkha kasā kaji hi tuiyār khani hi Bible wui eina khuikashoka tuipam mapama. Growing, rarkasang, mataikasang, mathākasang, positive sālāk kahai, prospect mathālāk eina khaleina. Hi kharingabing mangna reikasang khaleina. Ringda khaleiya awonbing hi ringfuya kaji hi khina theikhala jiakha athum rarsangfuda lei, mathāsangfuda lei, kashung khamei mirin, thikahaiya ayur chi mareisangluipai, mahaksangluipai. Kala rarkasang kaji hi, rarkasang kaji hili transformation wui sharuk zanga. Mathākashok khangachei, phākasang kahowui ayurla zang china. Kala unity da ithumna khokkha kasā kaji hila biblical wui concept lāka, Bible li kazanglāka. Ithum chi maron maron yangtāngarumki kajina. Ephesians wui lairik hi Paulna kakapi chithina. Chapter 1, 2, 3 hili Paulna khi kapikhala jiakha, Jishu Khristana awui lukhamashan kala ana cross li thikhami chiwui mangā eina Varivarana mikumo avāva hi Varivarali rāngashik ngasaka. Khristawui lukhamashanwui mangā eina ithum avāva hi Jishu Khristali hithāda rāngashik ngasak. Ila rāngashik, nala rāngashik, ala rāngashik. Ithum avāva Khristali hithāda rāngashikser. Kala Khristali hithāda rākhangashikwui mangā eina rākahaiya ithumbing hi ithumli ngashik khangarokwui pangshap Varivarana miya chi. Chieina ara verse chapter 4 li Paulna kahāng, rāngarumkahaiya ithumbing hi ara akha eina akha ngashik khangarok hi Khristawui mangā eina leihaoda, ithum hi khi sārakhala jiakha khokkha sālaga rarsang ngarumki kajina. Jishu Khristawui lukhamashan manga eina ila kharā, nala kharā katonga rarsangngarumra. Chieina Paulna verse 1 li kahāng, i hiva Jishu Khristawui vang narkahaiyana. Jishu Khristawui lukhamashanna ili hithāda khuimihaoda, Khristawui lukhamashanwui manga eina iliva awuina da ili khuisangmihaoda, ara i Khristawui narkahaiya akha ngasāhaira. Chieina iwui sāki kajiva khikhala jiakha, iwui ningkachāng kaho eina masāluila, narkahaiya mi akha hiva, ali narkakhuiya akhavāpāwui ningkachāng eina okthuingayi. Chieina ithum hila chi, ithum katong hila Varivarana hokhuiser haoda, Khristawui lukhamashanwui manga eina hokakhuiya mi avāva sāhaoda, ithumli ana hokakhuiwui kharin chi ungshungkhavai tātsak eina okthuiser phalungra. Hokakhuiwui kharin leiya, chi ungshungkhavai tātsak eina okthui phalungra. Hi tātsakta okathui kaji hi ithumwui kharing kharakwui acham aram, ithumwui moral behavior li kahāngna, morality, ithumwui acham aram, iwui asak avāt tātsakta okthui phalungra. Kala hiva tātsakta okathui kaji hi imang maokthuimana, mikumo kaji hiva imang majimana, mikumo kaji hiva ila, ala, nala, ithum katonga community life na. Ithum hiva social being na. Chieina iwui tātsakta okathui kaji, iwui acham aram, iwui achei arei asak avāt kaji hi yarui ahupvawui alungli ringkhangarum sāhaoda, chili tātsak eina okthuithai phalungra. Varivarana mikumoli kasemli reisang hakkhavai, haksangkhavai kajiwui kharin eina semlāka. Genesis chapter 1 wui verse 26, 27, 28 li pākha, mikumoli kasem hili, shanao eina mayarnao chi Varivarana semkhuihailaga anili somida hānga. Adamli rida sema. Chiwui thili shanao rāzang. Adamli semkhuihailaga sokhami hi mamimana. Awui blessing hi pronounce masāmana. Kha Eve lila semkhuikahai thili, khanini hili ana somida hānga. Chiva khikhala jiakha, athei matheilu. Athei khamathei kaji hiva, athā hi athei khamathei sāra jiakha growth leiya, hakkasang, reikasang leiphalung jina ava. Thāda athāna da putālaga, khikha azak matheilākla, awui athei khamathei marāmana. Chieina Varivarana athei matheilu, ani ngarumlaga athei matheilu da kahāng hili, hi united lina. Khani hi ngarumlaga matheiki kajina. Unity kaji hiva coming together for a common goal. Rāngarumda khalei, khiwui vang ngarumda, kachikathā ngarai kachā kharinna kaji ungshungpai khavai rākhangarumna. Ithum katong hi rāngarumpai, aja thāda rāsai da horāserpai. Union va sāpaidala, rāngarumserdala, kha khiwui vang rāngarumdo kajiwui kharin tātsak kahai kharin va akha leiphalungki kaji. Chi maleilākla thāda rāsai da marāserpaimana. Chieina kharin common sālāk kahai, katongawui vang phākhavai, chālāk kahai kharin akhava hi ungshungpai khavai kajiwui vang rākhangarum sāhaoda, Varivarana mayar amangli masomim, or Eve mangli semlaga dala masomim, kha ani khananili semkhuikahai thili, ani ngarumlaga, akhaliva khanina phāmeiya da kahāng thāda, ani ngarumlaga, khangarumma, kachikathā rinsit kahai ungshungkhavai akha ngarān kajina, goal akha lei jina. Chi khikhala jiakha, nani ngarumlaga athei matheilu. Okathui mayāsangda chipemlu. Okathuili semda kahai katongawui khamungala sālu. Ani ngarumlaga sāki kajina. Chieina athei matheikhavai kaji hili growth, development, reikasang, hakkasang, azakla ngachei mamān, ana ashonnao shok, anala haksang, aphangla shok, awonla da khangachei. Mathākhangai mathāsang, haksang, reisanglaga chili athei khamathei chi rāshokki kajina. Chieina Varivarava ithumli hokakhui kajiwui kharin hiva, ithum hi ngarumlaga, kachikathā awui ningkachāng, awui kharin akha ungshungpai khavai nathum ngarumlu. Verse 3 li pākha, Jishu Khristawui thikhami chiwui mangā eina nathum makai kapaiya chingri kahai chieina ngasoda manglāna khami, ningkha kasā chi, khokkha kasā chi leiching khavai ngaranlu. Ephesians 2 wui 14 to 22 li pākha, atam akhali Jews eina Gentile mangashikpaila leisai, yangkashiya mi sāsai. Mangashikpai sāmana. Kha Jishu Khristawui lukhamashan kaji hiliva, achonthang ithumli theme meikhaimili, Madam Tharminshonna mathālāk eina hāngmikahaina. Jews eina Gentile leisaiya, i phāmeiya, aliva ina tharmeiya, a kashungmeiya, i makashungmeimana da khailaga pamkasāna. Kha Khristawui lukhamashan kaji hiliva, ishi ashi da makhailuimana. Khristawui lukhamashan mangā eina yangshilāk eina leikasā Jews eina Gentile lila khokkha sāngasakhaowa. Khristali ngarumlaga akha sāngasakhaowa. Chieina akha sākahai hiwui pangshap hi chingri eina reconcile sākahai, anili akha sāda rāngarumkahai hiwui hi nathumli leiching khavai sālu. Ngarumkahai hi khipānakha masākhailuiranu. Ngarumkahai hi Khristana ngarumngasakhaina. Inala masākhairanu, anala masākhairanu, mi kateinala masākhailuiranu. Hiva leiching phalungra kho, maintain sākazakra kho. Chieina verse 4 li, khiwui vang eina Varivarali Khristali zangkahaiya athumbing hi khokkha sāphalungra khala, khina athumli khokkha sāngasak khala kaji hi verse 4 li hāng jina. Verse 4 li khi hāngkhala jiakha, hithāda rāzangkahai kaji hiva, khokkha sākahai kaji hiva, Jishu Khristawui mangā eina khokkha kasāna. Varena nathumli hokakhui chi kachihān akhamanga. Ithumwui atazan, ithumna chihānda khalei akhamanga. Phasāla akhamanga. Khristawui lungli phasā kai sāda rāzanghaoda phasāla akhamanga. Manglāla akhamanga. Prohola akhana. Shitkasangla akhana. Kala rikahikla akhana. Hiwui mangā eina phasāla akha, manglāla akha, rikahikla akha, shitkasangla akha, kachihānla akha, kala ithumna Proho da ngakaoda khalei Jishu chila akha sāra. Kala hi katong hi kali relate sākhala jiakha, hiva Varivara, ithum katongawui Varivara kasema Akhava kaji hili ngasun sāra. Chieina Varivara hina ithum katongawui Avāna, Father of all. Ithum katonga hi Khristali hithāda rāngarumserda kasā mangā eina ithumwui relationship hi kachiwui eina rākhala jiakha, Khristali khangasun hi Varivara akhamanga, kala Varivara hi ithum katongawui Avāna. Chiwui vang eina ithumna kalikhada address sākha, Khristawui lungli ithumwui achinā ngarābing, brothers and sisters in Christ. I hi paoreinao maning. Ithum hi kha ngateingarokser, church ngateingarokser. Thālala ithum katonga Jishu Khristawui mangā eina rāngarumser, shitkasang akhawui lungli Khristawui thikhami, kala awui phasā kaiya kasāda rāzangser haokada ithum hi achinābing sera. Khristana ithumli achinā ngarā sāngasakhaina. Chieina verse 3 na kahāng, makailākalu. Hi makaikhavai nathum hotnāchinglu. Varivarana ithumli unity mikahaina. Khokkha kasā kaji hiva Khristawui lukhamashanwui alungli khokkha sāngasakhaina. Ara hi maintain sākhavai ithum hotnālu kajina. Ara makaikhavai hiva ithumna sāuki kajina. Hi kathāda makaingasakshi kajipa hiva ithumna sāulu. Khokkha kasā kaji hili pangshap lei. Khokkha kasā kajili pangshap lei. Kala khokkha kasā kaji hili, ithum khokkha sāra kaji hiva mi avāvawui khamayā alungli i khokkha kasāli zangra da ithumwui mayākhangarok leiser kajina. Hi kali leikhala jiakha, hithāda Khristawui lungli rāzangkahaiyabing kaji hili, Paulwui tuina hili, ithum Khristawui phasāli akai avāva sāda rākazang Khristana akuina, hili ithumna church da kakhuina hi. I Khristali mayāya da ila hi Khristana. Ila Khristali mayāya da ila rāzang, nala rāzang, ala rāzang. Chieina Khristawui alungli ithum katonga hi phasā kaina. Hi ithumna Paulwui tui eina hāngsa kha hi church li kahāngna. Ina church wui member akha sāda shitkasang chi Khristali mayāda rākazangwui vang, ila church member akha rāngasāhaira kajina. Church wui member sāki da rākazang hi, thāda pailāk eina shitsangi da rākazang maningmana. Bible na hi saklāk eina khuiya. Church member rākazang kaji hili, ithum Baptist wui shitkasang, kala Bible li shitkasangwui athishurda, ila church member akha sāki, ila Jishu Khristawui phasā kai akha sāki kaji hi kathāda rāzangkhala jiakha, shitkasang hi phongkashok sāda, yaruiwui mangāli phongkashok kachithei sāda ithumna baptism eina singkai. 1 Peter chapter 3 wui verse 21 na hithāda hānga. Hi arui nathumli huikakhui rikahikwui amahāna. Hi phasāwui khamakhao pheokatā maningmana. Kha ana Vareli mayāda ning horsang chaolaga awui kahāng nganāra da rikahikwui otsak kasāna. Ithumna, i church member akha sāhaoki da baptism rākakhui hi, thāda rākhui paphā kaji maningmana. Khristawui phasā kai sāda ila rāzanghaoki kaji hi, shitkasang phongshoklaga thāda rikahik khui paphā kaji maningmana. Peterna kahāng, rikahik hiva khiwui vang khala jiakha phasāwuili khamakhao leida khalei pheotākhavai maningmakho. Kha hiva mi china Vareli mayāda ning horsang chaolaga awui kahāng nganāra da rikahikwui otsak kasāna. Ithum baptized member sāra. Chieina baptized member sāhaoda Khristawui lungli phasā kai avāva sāda rāzanghaina. Chieina ithum hiva ara achina ngarā sāra. Varivarana ithum katongawui avāvana. Avā akhawui naongarābing hiva shanao mayarnao ithumbing hi chinao ngarā sākahaina. Chiwui vang Galatians li Paulna kahāng, Galatians 3 wui 28, 29 li Paulwui tui athishurda, ara Khristawui alungliva Jews makhailuimana, Gentile makhailuimana. Ava raona, ava akhavana majiluimana. Ava shanaona, ava mayarnaona da ithumwui alungli khaikhangarok maleiluimakho. Ithum ara Khristawui alungli akha ngasāser haira. Kala hi ila mayāya, i hi Khristawui lukhamashan alungli, ara ila Khristali mayāda, awui phasā kai akha sāhaoki, ila church member akha sāhaoki jiakha, ithum shitkasangwui rikahik hi khuingarok kajina. Rikahik hi khiwui vang khuikhala jiakha, mipā china, ara i Khristawui kahāng nganāra da mayāchao kahaiwui amahāna kajina. Chi phongshok khangarokna. Chieina church member sāhaira kajibing hiva, Khristali ila mayāya kahāng nganāra da rāzanghaoda, ithum khokkha sākhavai kaji hi ithumwui ningrin sāhaoki kajina. Khokkha kasā kaji hi ila mayāya kajiwui khamayā lungli nala member akha sāda rāzangkahaina. Kala hili athangva mapāshokthura. Chapter 4 wui 7, 8, 9, 10, 11 chili pātākha, rāzangkahaiya asā kai katonga hili Khristawui pangshap eina, Khristana ithumli manglāwui lemmet misera ji. Avāva misera ji, avāva majimana, misera. Kaikhali akha mira, talent ngateiteida mi. Akhali chungmeisāra. Talent misera, gift misera. Chi gift chi khiwui vang khala jiakha, leikahaiya phasā kai hi sākākhavaina, semkākhavaina. Kharin chi, Khristana hokakhuiwui kharin chi khiwui vang khala jiakha, verse 11 wui eina 16 eina tangda pātākha chili samkaphangna. Khristawui phasā kai hi semkākhavaina. katonga mapung phālāk kahai mirin chi samphangpai khavai, chi ungshungpai khavaina. Chieina chi kharin chi ungshungpai khavaiwui vang rāzang kahaiya phasā kai katongali Jishu Khristana manglāwui lemmet, sākashap vākashapwui pangshap misera. Chi shichin ngaroklaga, shanaonala, i shanaona chisāla Khristawui alungli akha sāhaira kho, ithum chinaongarāna, ithumwui kharin hiva, iwuili leida khalei pangshap chi ina shichin, nawuili khalei nawui pangshap chi nana shichin jilaga compliment sāngaroklaga, ngachamsangmi ngaroklaga, Khristawui phasā hi mapung phālāk eina semkāngarum khavaina. Ngazan khameipali pangkhameipa china khangkāngarok khavaina. Chithākha ithum hi akha sālaga reikasang, hakkasang khuirāki kajina. Ithum hi khokkha sālaga reisangngarumki kajina, rarkāngarumki kajina. Kala hithāda ithumna khokkha sāhaiakha chili pangshap shoka kajina. Mark 3 wui 25 lila kahāng chi. Shim akha hi, shim akhawui alungli machāngarokthura jiakha kaingkakhaowa jida. Manganingrarluimana ji. Shim akha hili pamngarumda khaleibing ningkha masāthura jiakha kayānghaowa, khokkha masāluimana. A house divided cannot stand jida. Shimkhurli lapai, church wui alungli lapai, ithum hi khokkha masāthura, ningkha masāthura jihaiakha manganingrarluimana ji. Chieina ithum hi khangarum darkar sāna kho. Chieina Khristawui phasā kai semkakā, awui phasā semkakā, kala mapung kaphā Khristawui phasā semkāsa jiakha mangakai mangakakpaimara. Ningkha sāphalungra. Ithumwui common goal leida khalei atazan chi, Varivarāwui ningkachāng chi hina kaji ungshungpai khavai, iwui kashap kali lei, iwui sākathei kaji ina khuishok, nawui sākashap chi kaji nana khuishokra. Athang Genesis account chi phaningungluisa. Shanao eina mayarnao kasemli anili ngarumlaga sokhamina. Adam mang, mayara mang hina kashunglāk eina Varivarāwui ningkachāng chi mapung phālāk eina sāpaiya chi sāsi kaja Eve masemlāk sāmara. Kala shanao mang china shapai chi sāsi kaja Adam kahola masemla honthei. Kha shanao hila amang mapung maphāranga. Mayarapa hila amang mapung maphāranga. Kha nani hi ngarumakha mapung phāpai. Khiwuivang khala jiakha, iwuili makākapai chi ana ngachamsangra. Awuili makākapai chi ina ngachamsangra. Khani hiva unitedly ngarumlaga, ningkha sālaga, khokkha sālaga, rarsangngarumki kajina. Chili mapung kaphā kaji rāki kajina. Ithumna mei kasāli, meili, meiphungli, mei chuida khalei thing chi hithāda ngarumda, hai ngarumserakha mathālāk eina chuipai chi. Panglāk eina chuida lei kaji akha hi shutshoklaga amang chuingasakakha, hunna khaleilaga ava thivāhaoki kajina. Mei kachui chi ngairon eina mitthuihaoki kaji. Ngarumakha chili pangshap lei, individual sālāk eina avāva jiakha ithum maokthuipaimakho kajina. Ara, ithum church wui alungli ngarumda khaleibing hi, khokkha yangkha sālaga ngazanda khaleibing, pangkhameibing china mathālāk eina ngakuingaroklaga rarkāngarum khavai, kala Khristawui phasā mapung phālāk eina semkā khavai, khokkha sāda ithum ot sāngarumsa kaji hili ina apong kachungkha khalei ngachaina Tangkhulwui thāda context eina ina kathum hāngngai kajina. Aja ithum church wui alungli ranu, shanaobingli yangkateoda khalei, shanaobingli nemkhameiya, teokhameiya thāda khuida khalei. Ara phāsanglāk haira da khuingai situation chi achālaga ithum nganuida thāda thuirar mamān kaji atam eina, aja hikathāwui atam hili yangsa jiakha mathāsangna haira. Kha aruila mapung phāchao kaji masāranga. Ithum church wui alungli shanao ithumla phasā kailāka. Paulwui tui thāda ithum hi shanaona mayarnaona Khristawui alungliva, awui lukhamashanli ila zangkei da rākahaibingva ngaraichāsera. Chieina ithum hi church hi haksang reisang ngasaksa jiakha church wui alungli ithumwui akaya kasāda leida khaleiya shanaobing hi athumli mathālāk eina ithumna katom milaga athumlila mayarana imangna khamunga chi, shanaona vātda leida hithāda nemda haida leilakha eina tangda Varivarāwui tui kala Paulwui tui athishurda church hi mapung maphāpailākmara. Hili makhangkāmiranglakha eina tangda mapung maphāpai. Kala hi mapung phālāk eina sāki jiakha mayarnao khalattawui role la tarākha zang kaji. Shanaobingli opportunity khami. Hey, shanaobing nathum kasai kangayumlaga mapamlu, reisang haksang ngasakkhavai, cho nathumla mangā khuiki kajina. Ithum akha sāda hithāda makakha masāpaimana. Mei family li headship mayarnaoli miya. Headship mayarnaoli miya jihaoda shanaobingli nemlaga ina akuina, katonga iwui tui eina zatki kajina, nawui tui eina mazatmara kajiwui concept maningmana. Paulna hili hāngda khaleiva, shanao lapai, mayarnao lapai, ithum akha ngasāhaoda Varivarāwui phasā hi semkāsa jiakha, ithum katonga zanglaga achichāli gift mikahai chi shichin ngarokki kaji kho. Ina Tangkhulli ringphālāka. Shanaobingli i atam akhali TBCA li voluntary staff sāda ungkazang atamli, ina touring kazatli samphanglāk kajina. Shanao sāhaoda nava testimony milu. Laga ina ngaso kazatda mayarpāli, nava mayar sāhaoda nana lecture pā chi sālu jida. Kha chili Varivarāwui khangarānda leira. Mayarpā china, "Ayo, yo, yo, ojā, iva preaching experience maleimana, masāthei. Kha chi i shanao sāsā, ngalānao sāsāda, Miss Ngayailiva preaching wui experience leiya, apāna sāki kajina," da ana ili chikāda. Ina phaninglaga, yo, Tangkhul hi hithāla. Shanao sāhaoda, i nemmeihaoda, iva testimony miki kaji. Mayara sāhaoda, mayarapāva pulpit khuiki kaji. Oh, Tangkhul hi hithāla. Theiakha iva Tangkhulli ot masāngaimana. Ili Varivarāna mikahaiya gift. Cho Ngayaili, nali Varivarāna awui kharin chiwui alungli, nali sākathei vākathei gift hi hina. Na shichinlu. Na chi mangathumpaimara, na mangayumpaimara. Kha hi kaping kapang eina na shichinki kaji kho da katomsi kaja i Tangkhulli ot sāngailākra lei. Iwui burden Tangkhulli lei. Kha ili Tangkhulnaona nava shanao sāhaoda masāpaimara jisi kaja, i kasāda Tangkhulli sāra khala. Iva ili, cho nali Varivarāna angachāng mathālāk eina kāngasak, chuilāk eina paikhavai semmihaida lei. Chuilāk eina pailu kaji, zatyur chili, apam chili, ngalei chili, iva sāthuka jihaoda. Kha, ina hithāda TBCA li ot sāmamān, mibing, khararnaobing, aja ina khayāshilāka, Reverend Jonah M. Solo, iwui ishāvāwui, ishāvāva mawon sākahaina, ishāvā ringda leilaga, ishāvāna yangkālāk kahaiya awui khamashitda ngasotnaola sākasā. Ngayaili, ot sāphalungki kajina, nali mikahaiya talent shichinlaga, na nganingkāphalungki kajina, tarākha katommi. Hithāda athum khararnao, Varivarāna ithum church wui alungli, ila Khristawui mingli, ila phasā kayākhana da iwui identity theimilaga, ili katomda khaleiya chili, ila chi phaninglaga, yo, da thākha, mi akhana phap matāmada, hei na shanao, da nemda haisālala, phap katā, Varivarāwui tui katheiya mi hithāda leiakha chang, i china ning hakngasaka. Chithāda ili platform la mipapammi. Aja Varivarāna lumashanmida ordination khuingasaka. Mina khuilu kajiwui vang i kakhui maning. Mina makhuipaimara jihaoda i makhuimara kajila malei. Kha Varivarā ini, ina Varivarāli shitkasang, iniwui khanganai, iniwui khangashik akha lungli, iwui mirinli Varivarāli seihā sālaga, ina enquire sālaga, Varivarā kathāsi do, iwui kateo kahak makhaila decision making katonga i Varivarāli chānngazeka. Aja ordination khuira kaji hi i chānngazeka. Varivarāna ili chitheikhami akhawui alungli, iwui decision katonga khuirai. Bible tamra kajila Varivarāli ngahānlaga ana okay, nali ina kahona, i mayāmpaimada i vātam. Na TBCA li Mission secretary sālu, mina kaso haoda masāmana, mina ili makapangrangkha Varivarana ili ngateihāng eina chitheiphing haida, i ngacheelāk eina pamsai. Khi Varivaranawui tui hiya khikhana chang, i kathirlaga leisai. Kha Varivarana ili kapangkakhuina jiakha, ili chitheikhamiwui alungli, iniwui phap katā khangashik chiwui alungli, ei da kakhuina. Aja i counselling center, counselling sāda khalei hila, ili otpam khangatei khangatei kaho lei. Kha ili counselling center li pamkhavai hi, Varivarana ngakhai khangai eina ili hi kajiwui mahā khami, iniwui khangashik lungli ili tamkhami akha lungli ei da khuilaga i kapam. Aja ordination kakhui kaji hila, ngarai kacha, Varivarana ili ordination khuipaiya kajiwui, iniwui khangashikwui alungli khamayā chi theishing kakhui leihaoda i kakhui. Mina khuilu jihaoda i kakhuila maningmana. Mina masāpaimara jihaoda i masāmara dala malei. Kha iniwui phap katā, ina Varivarali khanganai, iniwui phap tākhangarum lungli, chili i pheisin sālaga kakhui. Aja hithāda, i eina Varivara da mayāya da pamlala, katom khami, mai mashunga ngayiya da khangkā khami mi maleikha masāpaimana. Ili masamphanglākla thāda, pastor akha samphangda ana hānga, yo, ngayai lei, nava ot mangā mathālāk eina khuida leiya da shāya. Ina ali ngahānkakāna, ojā, kha katom mangā einana. Aja katom khami mi kachungkha lei. Chiwui mangā eina ila khuikashapna. Ina khuingaiya da Varivarana ili sālu kaji apong chi mili shichinlaga kakatomwui otsak eina rākhuingasaka. Aja ithum church wui alungli, member na da Khristawui alungli rāzang kahaiyabing, shanao nathum kasai kapamlu jihaoni kaja, Varivarawui ningkachāng kharing, reisang ngasaklu, ithum katonga ngarumlaga, ithum katonga rarsang ngarumki kaji kho kaji, growing together maleiakha, unitedly growing together maleiakha, mapung kaphā da Varivarana ningkachāng kharing hiya mungshungpaima kho kajina. Kakatom darkar sā kho. Mayarnaona kakatom chimang maningmana. Shanao eina shanao kakatom darkar sānai. Shanao eina shanao, mi akhana akhawui, ithum shanaoli ngakai khangahai akha, as, i tara kachungmeida darkar sāhaira. Ithum shanao eina shanao hili matailāk kahai, ithum eina ithum makatom theikhangarok tarākha lei. Mi akhana khamathā sāra jiakha, nali henmeihaiakha mayangkathei kaji hi, mikpai kashi kaji ithum shanaoli tarākha zang kho. I shanao akha sāda ina chi phaptai. Mayarnaova phap matāmara hāngda khalei hi, ithum shanao eina shanaona phap katāna. Chieina ithum shanao eina shanaola akhana akhali mayangkateomara. Mi akhawui talent, mi akhali Varivarana khamathā talent miakha katomsa. Yo, Varivarawui mingwui vangna chang jisa. Nali akhamang mi, ali aphangā mihaowa kajiwui vang eina, aich da khetlaga mapamki kajina. Khiwui vang khala jiakha Bible na hānga, akha khamipā chila, khani kasamkaphangpāla, tharā samkaphangpāla, Varivarana mi avavali awui phungkashapwui athishurda khamina. Ningchāngngaida pokakhuila maning kaji. Kha Varivarana mi avavali talent khami kaji hiva, achichāna phungshapki kajiwui chang athishurda khamina. Kala chi khami tākameina Varivarana ithumli account pora ji. Ili tharā mikha tharāwui account ili sāki kajina. Ili tharā mihailaga ina khanimang shichin pamsākha i khonshat samphangki kajina. Chiwui vang eina mi avavali mikahaiwui athishurda account la sāki jihaoda, yo, awuili khamathā leiya chang jiakha katom ngaroksa ithum hi. Mikpai mashingaroksa. Kakhaneli, ithum church wui alungli ngazanda khaleiya group akha hi khikhala jiakha rameinaobing kala marānaobing. Psychologist wui athishurda society wui alungli ning teomeithui kaji, kala yaruilila mazanglengmeithui kaji group hi khipākhala jiakha rameinaobingna ji, marānaobingna ji. Hi mashungnara da iva khui kaji. Khiwui vang khala jiakha, athang Genesis mikumo kasem chili ungluisa. Shanao eina mayarnao kasem, nani ngarumda sāserki kaji. Okthuida khalei hi, shanao eina mayara hi ngarumlaga sāserki kaji. Laga ani hiva ara asā akha ngasāhaira jidalei Bible na. Ngarumda, reisang haksangda, mathālāk eina mapung phālāk kahai shimkhur pamki kaji chi. Asā akha sāda pam chi, asā tangkhai gahara hi thihaiakha, khisāda mangashei phalungra khala, ngashei ngayi wo. Mapung maphāpaithura dei. Akhamang hi mapung maphāmara kaji Varivarana theihaokida, khani semkhangarumda, laga anili ngarumda sokhami khamina. Chieina khani hi ngarumda khalei hi asā akha khangasā hi, gahara thihaida asā tangkhai katatshok haosi kaja, akha hiva ngashei ngayi phalunga, chot ngayi phalunga. Chieina ithumwui society wui alungli, Khristawui alungli ithum pamda khalei hi, haksang reisang mapung phāngasaksa jiakha ithumwui alungli leida khaleiya rameinaobingli ithum care khuikhami chi darkar sālāka. James 1 wui 27 lila kapi papamei. James 1 wui 27 lila, Varivara kala avāvawui mangāli kashenga kala khamakhao makhalei dharma chi marānao eina rameinaowui kakhanangli yangkhami, kala okathuiwui khamakhaoli makazang hina. Phāmeithui kaji, i Khristali shitkasanga dharma zatda lei kaji hi, phāmeithui kaji khina chitheikhala jiakha, marānaobing, rameinaobingli yangsangkhami hina jidalei. Varivarava marānaobingli, rameinaobingli yangmiya, athumwui vang nganingmiya, athumwui vang phayatmiya kaji Bible text kachungkha samphanga. Aja ithum counselling centre li rameinao rāda khalei kachungkha rākachap leilāka. Ya, khanangnaiya da chara katā lei. Kala marānaobing counselling centre li rālaga awui ning kateo, ning kachot kachungkha express rākasā leilākda. Athumli mayangkateopaimara ithum. Society wui alungli athum ngazana da theiakha khangazanwui vang advantage makhuimara. Kha khangazanwui vang athumli kathāda ithum khangkāmisi khala kaji hi phasā kai, avāva akha sāda, ithumwui phasā kaina chang da khuilaga, ithumna otram ngathākhami hi darkar sālāka. Avāla avāla, khanini khaleiyabingshi eina tangda, chiyākha ning teoda khaleiya shimkhurnao ngarā tarākha leida. Avā eina avā khanini leilala, naongarā ning teolaga maokthuingaimana kaji kachungkha lei. Thākha avā makhaleiya nao chiva kayākha mataimeida ning suitā sāra khala kajidala. Khananglāka athumla. Chieina athumli ithumna ministry kasā, church na ministry kasā, women society na ministry kasā, khi apong eina nikhala. Athumva lonely kasā mirinna, ngasotnaoli mazangkharara, mayarawui avāvawui otla ana sā, avāvawui otla ana sā, double work la ana sāda khalei. Decision making chila ara khararchan sākhavai, ngachamkhuikhavai dala mangavā, amangna machuk. Amang kajiwui loneliness feeling, imang kajiwui machukda khalei athumva preinaobingna. Kala naobingla hila chila maleimana chang da ning teopailāk kahaiya mirinli okthuihaoda, ithumna athumwui vang khi kashap sāmipaida lei. Iya hili hāngngaina ko. Athumwui vang manganingmila ishi Tangkhul society li athumli advantage khuikahai. Rameinao kachikathāna khararchan sākahānga. Yo, avāva maleithura jihaida, iwui nao kateoteowabingwui vang darkar kasā otnao samphangkhavai da ina shimnaola semkākhavai da ina ngalāngphailaga saklāk eina semkakā shim. Avā kato ngarābingshi, avā kharar ngarābingshina, ithumshina rarkhameina jihaida rāngapaithuikahai, ngaponthuikahaila ngavaiya, shoklākda lei Tangkhulli. Yo, rameinaona jihaida matheimimada, awui lam thari, lui thari ngaponkhuikida masaklākthu kajila leilāk kajina. Hāngngaina ko. Nawui shimkhurli rameinao zangsākha, nawui shangwui alunglila, nawui meiphungwui alunglila rameinao zangda leiya jiakha, nana amei kharar akha sāda, awo kharar akha sāda, avā kharar akha sāda, rameinaobing chiwui vang nana nganingmilu. Nana athumwui vang phayatmilu. Nana hithāda sākhami hi Varivarāwui ningyāng khaungna ji. Varivarāna athumli, athumwui vang chithāda nganingmi ngasakngaiya. Kala kakathumali, ithum aja society li khamang kazābing, khamang kazābingli ithum kachungkha judge sāya. Mai, mangzāda khalei hila hāngsa jiakha Varivarāli matheithuda mangkazālāka. Varivarāli katheiya mi akhana khamang kazāli akachang sālaga maringlāk sāmara. Haokaphokli, Jishu Khristali, awui lukhamashan chi phap matākhuimada, tharlāk eina chi theishingkakhui maleithukada, khamang kazāli vākazangna. Khamang kazāwui hāngkhaleoda mangzāda khaleibingnala manganāngaimada, ithumli khamang kazāmang hānga. Athum tharmeila. Athum tharmeila ithumli kaji chila question sāpapama. Kha makahāngla masākapai. Tangkhulwui society li makahāng masāpai phalungmana. Khiwuivang khala jiakha, ina counselling centre li pamlaga, chungmeithuida iwuili rāda khalei, khanangnaiya, i maokthuingaithura, i chothaira da ringalaga malung kharing rāphaida khalei hi khamang kazāwui shimkhurna chungmeithui. Khamang kazāwui shimkhur, khamang kazāwui apreiva, khamang kazāwui naongarābing. Problem, counselling li kharā hi kachungana problem leihaida kharālāka. Counsel samphangkhavai kharālāka. Chieina awui wukkhanang, awui kachot, awui ringkashi hi, na khiwui khiwui shimkhur eina rākhala da check kasā tharanli khamang kazāwui shimkhur. Hithāhaiakha khamang kazābingli mahāngngasei kajila mahāngpai kajina hi. Khiwuivang khala jiakha aja khamang kazābinglila hāngngailāk kahaiva, nala Jishu Khristawui kahāng nganāra da athang pāshok kahai Peterwui tui. Ila Jishu Khristali mayāchaowa, awui kahāng nganāra kajiwui khamayā tuingashit khuilaga na church member sāda Khristawui lungli phasākai rāsākho. Nala phasākai akhana da nala mayāda rāzangkahaina. Kala nana phasākai akhana da mayāya da rāzanghaiakha, nawui role khi da? Shimkhur chi kaikak khavaila? Ara khamang kazābing church la makāleng kachang kaji kachungkha zangdai. Khiwuivang khala jiakha akhalattanala ya da ngayumthuihaida yamthuihaila ngavai. Kala makhamanga, khamang kazāli makazanga mibingnala mangzāda khaleibing kazangakha, ish, mangzālaga church kāda judge sāhao. Athumli mikyan chi judge kasā, bichar kasāwui mikyan eina yanghao, jihaokada athum hi khayamla yampapam kajina. Ithum phasākai akhana da pamda khalei hi, hithāda ithumwui achinābing mangzāhaowa kajiwui vang, kala ithumna athumli bichar kasāwui vang einana da phasākai hi church li mapamluila kashok thāda pamhaiakha, ithumwui church hi mapung kaphā church da hāngpaila kajina. Varivarāwui ningkachāngva ngazanda khalei, kala hiwui eina yamkhavai sāda khaleibing chili hokhuilu kajina da. Ithumwui katongawui ngarai kachā atazan Varivarāwui ningkachāng chiva Khristawui phasā hi ithum katongana zanglaga semkāsei jihaola, athumbinglila hokakhui darkar sai. Athum hithāda mangzā kahaiyabing, yamkahai tarākha kazang hi hokakhui darkar sālaga wo. Yo, khamang kazānaobinglila counselling kasāla samphangpapamma. Athumla, iva haokaphokli mi kachunga hi thāda aning khanna, ina sāra da kasāna, kachina chungmeikha da phaningsai. Mangzāda khaleibing hi thāda matheimilākla, theithei khamashung khikhala theitheilaga sālākra da ngakaishilaga sāser kajikha da iva khuisā kajina. Kha ina mi avali counselling kasā tharanli nguisai. Katongana hāngshokpapamma. I aja hikathāwui kachot mirin, khamang kazāwui lungli ili narkahaiwui mirinli hithāda rāshokra da i maphaningsāmana. Iva mazangnikha da phaning kasā. Kha thangkha thāda Varivarāli matheithuda ina vāzangkaphok eina, vāsingkhayang eina, chili vākhaman chi, manzang manthuihaida, i hi mashokrarthuwa. Ara hiwui kachot khangashei, ina yamshok khavai sālala, mashokkhararwui khangashei kachot i theilaga, ila ringngaiya kaji kachungkha zangsāko. Ya, i shokngainaiya. Mararthuda, masākapaiwui vang, ina singhaisālala, i ringphālāk eina kasing maningmana. Ning mathing hong tharanli, ya, Varivara, ili khangachonmilu da khangakaomi kachungkha zanglākda lei. Ya, i hiwui eina narkahai hi eina i yamshokngai. Kaikhava khamang kazāna narshanhaida, chiwui eina mayamrarmada, shimkhurwui chara tāda khalei chi theiya. Naobingna ning mahakrarla rarsangda khalei chi theilāka. Ali chiwui wukkhanangla lei. Khalattawui phasāli chiwui agana shailaga, i maokpailuimarali chang kaji theida, ya ringkhangai kaji mila zangpapam kaji. Kha yamshokngaiya jilala, mayamrarthuda, ya, i khi sākha i shokngaini na yang. Ila hiwui eina shokpaisi kaji chang, kha i pangshap maleithuwa da ringada khalei kachungkha zangsāya. Kachikathā avana hithāda hānga, ya, madam, iwui nao hi masāluipaimara. Ali mamanglu jilala, ala makhamang phāya, i khamang hina ili sāzaya da theiya. Kha khina khala matheimana, thāda manghaisā, manghaisā. Laga ana manghailaga, asham maning khamathingli ya, da chap suisuina, ishāva, i mangra da khamang maningmana, kha iwui phasā maphungrarthuda i zangvātda zanghai. Da khiwui vang khana chang, ina shokkhavai sāla i mararthuwa da chara tālaga hānghāng chi. Ya, madam, sei, okathui hili iwui naomayara hina, khamang kazāwui eina a narkahai hina mamangthura kajiwui maleirarsāilala, awui manglā chang chiva huikhui khavai, na kha hāngmilu da kapo ava ngarā kachungkha zanga. Yo, leikashiyabing, aja mangzāhaowa kajiwui vang athumli, hai, nava khamang kazā, nava da ithumna condemn sālaga khalei hi masāsa. Counselling wui athishurda athumliva hithāda judge sālaga condemn masālu ji. Mei kaikhava thāda sāchitheira da nur khangarākwui lungli ina sāra da kasāla zangla honthei. Kha chithāda hunna kali awui mashun makhui phap katā vāthaoda, matailāk eina Khristali matheithuda, hikathā pongli ana vāsingzuhaida mayamshokrarla leisālala, akhalattala ara phaptā mamānlaga, ya, i hiwui eina yamshokngaiya kaji ringada khalei mi kachungkha leida leiko. Aja ithumwui church wui phasā kaiko athumla. Church wui phasā kaiya kasāda awui membership wui right kaphunga akhana. Hi awui birthright kathāna wo. Ila church wui membership akhana kaji ala claim sāpailāk kajidala. Kha aja awui acham aram, awui kharing kharak hi, Varivarawui mangāli, mikumo mangāli mangayimana kaji, kala mikumonala, ashte ithumwui bichar kasāwui mikyan zanghaoda athum hi shy away, thāda khayak vaishilaga yamthui kahaimana. Africa li lion hi, shangkha hi, kathāda shangkha hina chao kathā hi kathāda rengkhuikhala, tukshaikhala jiakha athumwui mawong akha lei chi. Chao tarākha pamda khalei apam chili shangkha hi kasai khavālaga lāk sāda attack mavāsāmana chi. Kha vālaga kasai khavā ri yanglaga observe sāpammi chi. Kasai kha athumli yangpamra, laga athum ashangva chiwui ngachaili ngazanmeithui kajipa chi kajipa khala da yangtitkhui chi. Laga awui tanja chi samphang khaleoda katongli thāda kharom khavā pa maningla, ngazanmeithuiya da ana yangkahaiya, target sākahaipa hili rinsit eina vākharommi chi. Laga kharomlaga ashangvawui eina ali kharomshokhao. Thāhaiakha pailāk eina ashama yongyonglaga chothaiakha vātukshai da sāi chimo. Ithumwui chipi hila chithā kaji. Ithum ashangva hi ngarumda pamda lei, kala ithumna Varivarawui ningkachāng lungli phasā kai katong hina achichāwui role hi ngareongaroklaga reisang haksang khavai da kasā hili, Ila Khristawui phasā kai sāra, phasā kai sāra da ithum rāzangserra chimang mada, Chipina yangda khalei hi, khipāli awui target sākhala jiakha, ashangvawui alungli khipākhala khangazanpa chi, ngazanda khaleipa chili target kasāna. Chieina ithumwui ashangvali target sāda kaji hi, rameinao marānaobingli target sākhui. Ning teolāk eina, ning teopailāk kahai, ning suitāpailāk kahai condition li khaleiyabingli awui target sālaga ana shichinkhui. Kala chimang maningla, mangzā haoda, ai da khalatta vaishilaga, khayaklaga, yaruina condemn sāda khalei, bichar sāda khalei mipa, chikathā chili Chipinala awui target point sālaga singkakhuina. Hi church ithumbing hina, ithumwui alungli, angachaili, khipāna ngazanda leikhala chi ithumna theilaga, chibing chili mahokhuiakha, yamkhangai, yamkachangrana. Shimānthuikahai shoklākrana. Ashangvawui eina katatkahai thāda pamthuikahaila kachungkha shoklākrana. Chiwui vang eina ithumwui ngachaili, khipā long ngazanda leikhala kaji chi yanglaga, ithumna athumli katom khami, ithum ringrumki kaji kho, kala katomwui alungli Khristawui phasā kai hi, phasā hi mapung phāngasakra kho kaji ithum hotnāngaiya kajina. Athang verse 2 li, ithumna kathāda hi ungshungpai khavai, kathāda sārakhala kaji verse 2 pali khamina. Atam kachivali ngahuilu, tākuihailu, kala ning zinghā ringhailu, akha eina akha khāngmi ngarokda nathumwui leikashi chitheilu. Ithumwui angachaili ashangvawui alungli ngazanda khaleiya mibing chili kathāda ngakuikhuira, athumlila mapung phākhavaiwui vang ithumna khi sāmirakhala, kathāda sārakhala jiakha Paulna kahāng, gentle sālu, humble sālu, khāngmi ngaroklu. Akhana akhawui vang khāngmi ngaroklaga phungngachonlu. Frank Thielman kaho hina, humility, gentleness, tākuihailu, kala ngahuilu, ning zinghā ringlaga ithum akhana akhawui vang phungmi ngaroklu kajiwui maramli ana khi hāngkhala jiakha, ithum tākuikahai ngahuiri eina sālu kajiwui kakhalat hiva, khalatta khipākhala kaji theilu kajina ji. Ashangvawui alungli i khipākhala chi khalatta theingaroklu ji. I hi khipākhala kaji theiakha milila bichar masāmara jiya ana kahāng hi. I khipākhala da makatheiyabingna mili bichar kasāna jida. I khipākhala da khalatta theihaiakha milila bichar masāmana ji. Iwui humility, iwui khanem, iwui tākuikahai, ngahuiri kahai kaji hi, kachiwui eina rākhala jiakha, i khipākhala, who am I, iwui identity theilu ji. Ana kahāngva, i khipākhala da kathei kaji hi, Varivarāwui mangāli ji. Mikumo mangāli i khipākhala, iva speaker dala. Mikumo mangāli i khipāda, iva ordained minister dala. Mikumo mangāliva i kaji hi khāngkapaina kaji. Kha mikumo mangāli i khipākhala kaji eina check masāla, Varivarāwui mangāli i khipākhala kaji hi theingaroklu ji. I hi makakashungana. Nathumna yangkharāli ngayailei hi ordain sākahai shanaona. Ngayailei hi speaker na, ajawui phanit hiwui haklāk chuilāk kahai thāi. Kha Varivarāwui mangāli i khipākhala kaji ina theiwo. I theiwo. Awui lukhamashan mangā eina mang i huikakhui samphangdala. I Khristawui lungli awui phasā kai kathāda rāsākhala jiakha, iwui kathem, iwui sākathei, iwui hina kajiwui talent, iwui kathem katonga phunglaga i phasā kai rākasā maningmana. God's amazing grace, ajawui theme. Khristawui thāda lukhamashan chiwui mangā mang eina ila awui phasā kaiakha rākasāna chang. Iwui khavāt kachungkha lei, chieina i nali bichar masālākmana. Ina iwui counseling center li problem phunglaga kharābing ina chi hāngsera. Kaikhana hāng, ya, i kachikathā mikhala da hāngakha na ili manushaipaishina, khayak i mahānglengmana jida. Ina kahāngna, i nali bichar masālākmara. Nawui khangazan ayur chi hi ngasāsāra. Kala nawui moreiwui ayur chi hipa sāsāra. Iwui moreiwui ayur hipashina. Ila iwui ayur leiwo. Iwui moreiwui ayur hipashidala, khangateimana, nana chipashidala. Chieina iwui moreiwui ayur ina hi leilaga, nawui yangakha, e, nava chikathā mila, i nali judge masālākmara. Ila thāda Varewui lukhamashan mangā mang eina awui phasā kai sālaga kharāna. Nala Khristawui lukhamashan mangā mang eina, ala Khristawui lukhamashan mangā eina phasā kai kasāna. Chieina ithum hi, i khipākhala Khristawui mangāli, Varewui mikyanli, i khipākhala kaji, achichāwui ithumwui position hi theingarok haiakha milila judge masāmana. E, nawui makaphā chingchingla, ila iwui makaphā lei chang da. Ithum hi theingarok haiakha, ya, awui khangazan. Chieina Frank na kahāng, i khipākhala ina theihaokada, yanglaga ngazanda khaleipa chili judgment mamilākla, a kachikathā situation li leikhala kaji theilaga chipāwui vang khangkāmilu jida. Ithum mikumo hi kachungkha hithā jidala. Mi akha hi chotchānglāk eina khalei. Rameinao akha, example sāda. Rameinao akha hi chotchānglāk eina leidalei, lan darkar sālāk eina leidalei da thei ji. Laga ina khi sā, ya, lumashanngailāka, kha a hi matuipaphānai da malumashanngai. Sāmingainaiya, kha a hi hithāda masāmingaimana. Chi humility maningmana chi Paulna kahāng. Tākui eina, ithum akha eina akha khangmilaga, phungngachon khangarok kajiwui kakhalatva, mipā chili judge pā masāla, bichar pā masāla, a hi kachikathā condition li lei, a hi khiwui situation li lei, kachipā chi theilaga, chipā eina khangthot phulu kajina. Ya, chotda ying theiya, ngachonngailāka, kha, chithuihao. Chieina Frank na kahāng. Kachangkhat Paulna hāngda khalei, lukhamashan eina ithum akha eina akha zumida, khangmida, khangkhuimi khangarok kaji hiva, i khipākhala Varewui mangāli da an awui lukhamashan mangā mang eina ila phasā kai kasāna chang da khuilaga, ala iwui achināna, ala Khristawui lungli phasā kaiakhana da theilaga, a hi hikathā mi sāhaoda kajiwui bichar kasā maleilākla, ana pamda khalei awui position, awui position pā chi, awui phibam pā chi, awui condition chi hikathāli leidalei. Chieina hili lumashanna da khangmi khangarok chi ithum sāngaroksa kajina. Ithum sense of belongingness. Ya, ila church wui lungli, ila Khristawui lungli phasā kai akhana kaji hi, akha eina akhali chi phaptāngarokngasaksa, feel sāngasaksa. Iva church li member na jihailala, ili khipākhana maleishithuda, iya church member mathāmana da mayāmngasaksa. Kha achina akhala, ila church wui phasā kaina, Khristawui lungli phasā kaina kaji ila sense of belonging, ila hiwui mi akhana, iwui birthright khalei thākhamei eina, ila hiwui mina da ila feel sā phaning, nala chithāda feel sā, nala phaning, alila chithāda phaningranu. Hey, nala member lāka, Khristawui lungli nala phasā kai akhalāka, mayāmthuihaipaimana, ithum katonga ngarumki kajina da sāngaroksa kajina. Chieina Paulna kahāng last verse li, achichāli mikahaiwui pangshap shichinngarokser phalungra. Athumna sāranu, iwui sharuk mazangmana da ngashan khayangapa i sāra machipailākmara. Khipākha iva role makhuimara, machipaimana. Kha teolapai, haklapai, nali akha miakha akha chi na shichin, nali tharā miakha tharā chi na shichin. Laga iwui sharukla zangai, ngazanda khalei, kachikhala semkākhavai, mapung phākhavai kaji hili, iwui role la zangai, kateonao manglala. Ai nawui chi teonaiya, nali mashichinmara dala, khipākhali despise la masālu. Teolala haklala ithum katonga rāngarumsa, laga ithum semkāsa kajina, leikashiyabing. Aja Jubilee mayonda ithumna Varivarāwui lukhamashan kajila nganāngarumhaira. Kala ithum hi leikashiwui alungli ithum rarkāngarumki jiko, khokkha sālaga rarkāngarumki jiko. Khristawui lukhamashan mangā mang eina ithum hi phasā kai, Khristawui lungli phasā kai rāsāser kajiko. Phasā kairā kasā hi ithum khokkha sālāka jina, makaipaimana. Ina zakkashi role ngareolaga phasā kai masākhaihaipaima. Ithumwui khangarumma akha kaji hi iwui agenda wui vang eina masākhaipaima. Hi phāya, mashunga, Khristawui phasā hi ithum katonga khokkha sālaga, achichāli Varivarana mikahai pangshap shichinlaga semkāngarumki kajina, rarsāngarumki kajina, khipākha kashung chaokahai malei. Katonga ngarumda ithum khokkha kasā eina rarkāngarumki kajina. Hiwui alungli leikashi mazangakha masāpaimana. Varivarawui lukhamashan samkaphang ithum katonga awui leikashi eina ithum khangmathot ngaroklaga ngacham tham eina okthuivāki kajilāka. Paorei Baptist Church, Varivarawui lukhamashan samphangda church member na da pamkahai ithum katonga khipākhana kaikak khavai masālākranu. Kha achichāli mikahaiya pangshap chi Khristawui phasā mapung phālāk eina semkā khavaili iwui role kali lei, ina khi sāpaida lei kaji hi mayāda hamsangroklaga ithum chiwui vang Khristali mayāchaora da baptism khuilaga phasā kairā kasālāka. Chi phaningunglaga ithum khangarumma ningkha kasāwui lungli Khristawui phasā semkāngarumsa. Varivarana somida church hi kala society malingmeiranu, khokkha yangkasāmeiranu. Amen. Madam li kachungkha ningshiya, phasāli kayākha nosālala, kashoi kapam leila ithumli mathālāk eina tamsei kahai chiwui vang. Varivarawui sokhami chi ali tāshungmida, phasā khamathāla sangmiranu, kala awui ministry la mangā vāmeiranu. Ajava khanaowa sāthuihaokida atam zanglala zanghaomasa. Athang Paoreiwui chonnaongarāna hāngkahai thāda, ashina original song sāmihaira, original wui laa sāmihaira, ara duplicate laa nganāluiphara. Chieina masot laa hi, masot khonna akha sāmiluiranu, chiwui thili ningkashi tui hi Jubilee wui convener na atam khuimiranu. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Proholi kaphābingwui ning mathānranu. Mibing Khristawui nganaikhami phāchinglu. O matakhak kahai ot sāmi, phaningungda ali ngasāmlu. Aming kasing saikora tekmateira. O Proholi ningkashi milu. Ali sokachikat laa sālu. Awui matakhak kahai otsak miyur saikorana theiranu. Varivarā ina nali rāzangda phā. ngaosorga saitheikhui. Na makhangachei leikashi hakmei, O Proholi ningkashi milu. Ali sokachikat lāsālu. Awui matakhak kahai otsak miyur saikorana theiranu. Hi kachot atamli, khangachee atamli, ipāng khangkāda ngakaora, imanglāna nali ningshai titra, ili singmida shongfa thangmira. O Proholi ningkashi milu, ali sokachikat lāsālu. Awui matakhak kahai otsak miyur saikorana theiranu. Amen. Cho, iwui tui mahāngrangrakha, masot khonpa shiri di kishinaira, ma'am ayaina khamatuili, pikha ina kahāng chiva, piva sāraora da ngachee kahaina, kha ashina arui mathotmi kahai vang ningshilāk haira. Kashiya ningkashi tui hi nganāsa, ningkashi tuila maron maronda, service kachida hāngrāhaira, kha ina aruila, kashinao eina nathumli ningkashi tui mingaiya. Aja Platinum Jubilee hili maso sāmi kahai, ani Nimra kala, ani Maireira, ani Phungthala, ani Pem, nathumlila ningshilāk haira, nathumna mirar sāhai sālala, Paorei Ngareiwui vangna, kala awui ming khangkakāli ila, sharuk khuifara da pingpanglāk eina rāsākhami vang ningshilāk haira, okapaiya mirinla samphangda Varivarāwui ming tekhamateiya miphu avāva rāngasāpharanu. Kala aja ithumli aman saklāk kahaiya tui rāyaosangmi kahaiya Ma'am Tharmichon, Ma'am Api, Ma'am Ayai, nathumli ningshilāk haira. Nathumna yaosangmi kahai athā Platinum li yaosang kahai hi, rāzang kahaiya miphu saikorana nganao theilāk eina athei hi nganaoda, kharshokda athei khamatheiya miphu avāva rāngasākhavai, ithum saikorawui vang nathumnala seihā kasā eina phaningungmi chinglu. Kala mataimeithuida Women Society na Platinum Jubilee hi rungra chisālala, ithumva ngachak yangkahaili nganingsai. Ithumwui phei nganing, pāng nganing maphākhuila, Platinum rāhaira, ithumwui vang 75 years hi makhamayon atam rāhaira kaji eina ithum hi matakhak haowa. Zingkum akha, kachāng 15wui arung hili ithumna hiyākha kakashunga nitra hi kathāda ngaphangkhui usito da ithumna machuk manmanda leilakha, ithum hi mayonkhuilāk haosa da ithum women katongkhana tākahaiwui thili, ithumna khayāshi pharumki kaji yaokahoma, kala awui deacon board bingli khangasan atam chitharan, Varivarāwui ming sokhami kakhui hili nathumna ira sāphalungra, hi ming khangkakā hi lei, hi Varivarāwui ming tekhamatei leiya kaji nathumna theida sāra jiakha, ithumna haikhavai khi leida da ithum sinā lupā ranra maleisāmana. Athumna ithumwui vang Amingva Women Society kaji makho, ithumwui mung kapai mavā kapai saikora yaokahomana thanlaga, chithāda sākachila ungpai, chithāda sākachila leida, ithumwui darkar katonga chi pemmilaga, aja nitrei hi hithāda church na yangsang khamiwui mangā eina ithum ngaphang kakhui samkaphangna da iva shānkhuilāk haira. Paorei Church maringmeida kala Khristawui ming khangkakāli sharuk khui katheiya church akhala ngasārākranu da arui ina nathumli hāngngaiya. Kala ram hili awunga sāmida khaleiya, kala awui authority bingnala ithum preinao hi sāra chimang mada, kharar ngahong khavā, kala otrei kaphungva ithumwui otra maningthukida, ithumna otrei phungra kaji atam tharan athumna chili nganingsālu, chi ithumna sāmira, chiwui chi chili leiya, chi ithumna khuiungmira, khuiung kahaiwui thili nathumna maron maron hithāda shichin tālu da chairman na thanlaga village authority bingnala mathālāk eina ithumli ngahānkāmida aja ithum hithāda samkaphangna. Kala ram hili reida khaleiya mayarngarābingli ningkashi kachungkha miya. Arui church ranu, kayāng ranu, ithumwui photo booth ranu, athumna mapi mapamra, ava avāna sāda khalei ithumwui sharuk leiya, hi ithumwui kahor chithei khavaina da athumna ithumli tekmateilāk eina khangachon haira. Paorei CYS Varivarāwui lukhamashan chi atam kachida nathumwui tungli rungmichingranu. Kala Paoreili reida khalei, Ukhrulli da reida khalei Women Society li kachungkha ningshi. Miphu avavali nawui ot reihaira, nawui vang darkar kasā hi leihaira kaji atam tharan, mathān thupthup kachichāna sākathei, vākathei chi pingpanglāk eina ngahānkāmilāk haira. Ithumna taikahaiya atam hilila, hili chungmeikharda khuishokmi katheiya, Khristawui vang chungmeikharda sharuk khui katheiva avava ngasāda ithumna ithumwui mangāshong ringphāsa da hāngngaiya. Kala matailāk eina chiurali, Paorei Women Society Jubilee mayonura kaji hi ayarli khaleibingna matheisāmana, mashāsāmana kha, ava avā avavana pao maron maronda hithāda sāra kho, iramma katotlāk eina mayonra da hithāda reida rei kho kaji ithumna athumli milusai, nathumwui khuishokmilu majilākmana kha athumna hithāda avangarāna nitrei ngaphangura kaji atam tharan, kachichāwui kharei, kachichāwui shokran chi mathān thupthup athumna ithumli, nathumwui mung kapai mavākphati hi sāmira, hi sangra, hithāda phungra da athumna ngavengkong eina ithumli phungsaka. Ithumna phasā eina mangra mangarumakha, ithumwui Jubilee hi tekmateikida mashitsangmana chang. Chieina ithumwui tekmatei khavai athumna sāmilāk haira kho kaji hi nathumwui mangāli shenglāk eina ina phongshokna. Kala masot khon pashi hilila, ya, laa kasangla phā, sangkha phāra chang changda phaninglaga, naomayara atipna, ai, da phākhavai chiva maron maronda sāhaosa nei ji atam tharan, athumlila kathum thangwui lungli katot sisi hāngkhui. Kha athumna katot sisi hāngkhuisālala, athumwui ngahānkakā chi thaklāk eina mihaoda, yo, chithāda leikhasei, ngarumseisei da athumna mathān thupthup mayāmida, ajawui kazip hi mapung phāngasaklāk haira kho da nathumlila ningshishi haira. Nathumwui taida khalei atam hilila, hithāda avangarāli katom katheiya shanao mati akhala ngasālākranu cho, kala nathumwui ministry mangā chi rarra karkada Varivarāwui ming khangkakāli zanglāksa da nathumlila chi hāngkhangaina. Kala TBC wui church li leida khalei yaokahomana thānlaga, kala women chairperson na thānlaga, aja Paoreiwui Jubilee hi nathumna mapung phāngasaka, chiva hāngkhangaiva, ithumwui khangaruma, ithum ngarumsak leihaoda, ithumna Hi leiya da khangakao atam chitharan nathumna mathān chupchup eina rālaga, nathumwui khareinaora khuishoklaga, ringphālāk eina nitrei hi ithumli rumrao khangasakwui vang ningshi. Aja himang maningla, ithumwui church katongana hithāda nitrei mayonda sāura kaji atam tharan ithum kashoi kapan maleilākla hithāda rumlāk eina rungmichingsa katongkhali da nathumli chila hāngngaiya. Kala ram hili ningkashi kachungkha leiphalunga. Aja Jubilee hiva, iva hāngshon haorali. Khamlaira zang, laga maron maron phaningungngaira. Ram hili gari leida khaleibing hili kayākha ningshimarao. Ithumna fani haophok thang eina thuida, athumwui gari chi chikatlaga, nei pheisānaora khuilu jiakha, avai sei, avai sei da iram tui eina, ai nei thaoro sangkei chila makhamayālāk ko. Hi ithumna sāphungmi phalungra da, athumna phungung phungvā sā. Kala ithumna zatung zatvā kasā katongkhali athumna ngachonmi. Kala ithumna shaisak khavai khuiungra kaji atam tharanla, nawui garili chi khuida kahai jiakha, sangkhalailu, sangkhalailu da iram tui eina mathān thuptup athumna chithāda sākhami. Nathumwui akap akaila khama kanga akap kai sālākranu cho. Ningshi taikhai atam Varivarā otram pangda ngathāmiluishitlu. Ina mahāngkapai kachungkha leilala, service hāngla sāraira ko, ara hina khanao sāhaora, ningkashi tui jiakha hi penphok kahai atamli raida nganāsānra. Kha leikashiya chonnaongarā, ajawui Platinum Jubilee mapung phākhangasak, heishang kaphā hi nathumli kharā ko. Heishang phākhangasaka chonnaongarā rākahai nathum. Nathumna iram hi reihaira kaji atam tharan, seihā sak eina rangsoda, khangakao chili langmeikharda nathumna nop unghaira. Kala nathumwui heishok kahai chi, akha heishok kha tharā heisangranu yo. Kala ajawui nitrei ngaphang kakhui eina ngasoda ithumwui zatvāki kaji mirin ban. Ajakum 2025 hiya, tacham taram kahaiya zingkum, Varivarāwui sokhami ungkakhui marāsusuda, kharing hi ringphāmeikha rāranu da nathumli sokhami kasāna. Cho hāngkhamarao kachungkha hina tangao kahai ningshilāk haira. Mi sānpaishina kaji chili chungna ikun tokli zangngaira. Ithumna ngashun presentation khayao chili maungkapai mavākapai kateokha leihaowa. Mi khaniwui ming hi ina pāshokmihaokai. Yangmaso, Yangya eina Chondam Horamwui hi khuiung khuivāli kateokha khavātawui chieina, ishi women office li atam kachāli ithum ngarānkhuihaokai da arui tharkhami kasāna yo. Chieina ithumna ara kapākhui kateokha pāngran hi miluingaihaira. Chieina ishiwui cho chairman na hi shokngarānmiranu cho. Khare sāda ma'am ayai. Kakhaneli ma'am Tharmichon. Kakhaneli. Shokmaro. Khanaowali. Chikha khipāshimrao. Hāngsei cho. Naongarā masot khon cho, nashina rānganingmilu cho. Pāngran sākhuisei cho, nashi shoklu cho. Shoksanlu sai. Sure. Ara tuingashit kakhui atam leisei, ishiwui local pastor Reverend Jonah M. Salona atam khuimiranu. Ithumwui khokharumwui ot kupsanghaira, tuingashitli, tuingashit ithum khuikhavai tarākha maleimana. Kha Varivarāwui tui eina haophoka, Varivarāwui tui eina kupsangkhavai sāhaosa. Chieina ithum katonga nganingkāsa, ithum katonga nganingkāsa. Varivarāwui kharinga kathara tui pāngarumra, ngachui thili kupkupa seihā sāhailaga, phonda ayarli shoklaga ayarli philan khangatāwui ot chi shoksālaga china ithum kupsāra. Ithum saikora kuimashung zangda, Varivarāwui tuili kapikahai tui hi eina ithumwui commitment sāda, ithum chiwui thili seihā sākhuilaga ngathankhavai sāsa. Ithum saikora kuimashung zangsa. Varivarāwui kharinga tui, Wungnao Khare, kapi kasang 8wui verse, tuizā 56 eina thuilaga, 61 eina tangda, chili kapikahai tui, ithumwui commitment sāda, hi pāngarumsa. Ina pāmira saikorana kuimashung kazang eina ngasoda, Varivarāwui mangāli kachichāwui wuklung eina khayākashi eina, kala kachichāwui manglā eina khayākashi eina, Varivarāli yangkāda tui hi nganāngarumsa, kala hi ithumwui commitment sāngasaksa. Ana ngashit kahai athishurda, awui mi Israelli chingrihai khangasaka Proho chili soranu. Awui rao Mosesli hāngmi khangasak kaphā ngashit kahai chi tuikhur akha eina tangda makaimana. Ishāvāngarāli ngasokhami thāda, ithumwui Proho Varena ithumlila ngasomiranu. Ana ithumli mahorhaila ngasomiranu. Chithāda ishāvāngarāli kakaso thāda awui athishurda zatkhavai, awui ningkhami, awui ain, kala awui shiyan, chikān, kala awui kakaso mayonngai khavai, ithumwui ningli sangmiranu. Ithumwui Prohowui mangāli hāngtā kahai tuibing hi ngashun ngayā ithum Proho Varewui mangāli kashungmiranu. Kala awui rao, kala awui mi Israelwui angalang chiwui vang khangachonmiranu. Chieina, okathuiwui miyur saikorana Proho hi Varena khangatei maleiluimana da theiranu. Aja kasā thāda nathumna ningtonglāk eina Proho Varewui shiyan chikān kala ningkhami mayonlu. Abraham, Isaac, kala Jacobwui Varivarā, David kala Solomonna shitkasanga kharinga sāshap pangshapa Varivarā, ot saikora tacham taram eina kupsang khangasakwui vang, naomeikap kacha atam hili, nawui kharinga lairikli kapihaida khalei hi eina ithumna nali masotmida lei. Paore Baptist Church Women Society li nana katommida, Platinum Jubilee Committee somkāda athum sakrumda, mapung phālāk eina ithumli kupsang khangasakwui vang Varivarā nali ningshihaira. Hithāda ithumna platinum khamayon eina ngasoda church wui, Women Society wui chinaorana da apam khangateiteili, ram khangateiteili, katā khanaili fāvā kahai. Aja hithāda pharāsang, pharākasanga ramli ungluishitlaga Varivarāwui tui nganā khangarum, Varivarāwui masotda sākhangarum, Prohona lumashanmida, latluida athumwui pamli thanummiluishitlaga, kaphā preiva avava sāda, kala sokhami kaphungva avava sāda shimli hanungluishit khavai somilu. Ukhrulli paoranaobing pamda khaleiya, arui ngayāla, angashunla, Varivarāwui masotlā sāda ithumwui kazipli thanmi kahaiya Paoreiwui longnao, Paorei Union da Ukhrulli leida khaleibing, Prohona lumashanmida, aja hithāda ningkha khokkha sālaga leikashiwui alungli otram khangatha thākhameina, khanao eina tangda athumwui ningkha khokkha kasā chi leingasakmichinglu kajili ithumwui seihā kasāna. Proho nawui ming ngareimikapranu. Masot khon, Proho kaikhana preaching eina Varivarāwui wungramwui pao hāshoka. Kaikhana lāsak eina Varivarāwui wungramwui pao hāshoka. Masot khonna apamli rālaga lecture masālala athumwui laa eina nali ministry sākahai ningshi. Varivarā athumwui ministry li nawui lukhamashan, nawui leikashi tāshungmida mangā vāmingasakmilu, manglāwui pangshapla mataimeida ngarumsangmi khavai Proho nali seihā sāda poda lei. Arui atam hitharan Jubilee hili, Platinum hili society na, Women Society na kahaolāk eina ngakaoda rāmatuimi khavai, Varivarāwui matakhak kahaiya lukhamashan hili ngapheirumda, Varivarāna lumashanmiakha leikashiwui alungli, khokkha kasāwui alungli, ram hi rāsangrum khavai rāmatuimi kahaiya nawui raova ngarābingli Varivarā nawui mataikhamei pangshap ngarumsangmiluishitlu kajili ithumwui seihā kasāna. Apong ngatei ngateida aja Jubilee hili sharuk khuikahaiya kachivali, kala Jubilee hili Varivarāwui kharinga kathara tui rānganāngarum kakhuiya mi kachivali khipālikha Varivarā chithat kahai masāhailākla nawui aman kasaka thao chi mi kachivawui kuitungli tāshungmida, Varivarāwui lumashan khami manga eina kachichāwui manglāna Varivarāwui nganamkaphā thao chi manglā eina nganamkhui khavai ithum nali seihā sāda lei. Proho nawui mingna reimikapranu. Naomeikapta ithumwui seihā kasāva, Proho aja hithāda aman kasaka Jubilee mayon kharum eina ngasoda, Paorei Baptist Church Women Society na hithāda Jubilee kharum eina ngasoda, church hi mangā khavā, khokkha kasālila mataikasang, leikashilila mataikasang ngasāngasakmilu kaji hi ithum saikorana nali yangkāda seihā sāda lei. Kala hi eina ngasoda ara ithumna ngathānhaida Jubilee wui khayuiya philang hila arma Proho ngakun khangtao leihaora. Chiwui thili kachichā ramli arui ngayālapai, akhama ngathorlapai, kazat atam chitharanli khipālikha kala kashap khanuh maleilākla, kachichā ramli, kachichā apamli ungshung ngasakmilu. Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Yaruina pammisei akshida, akshida. Ishi hi kayāngli shoklaga philan khangkakā atam masingkārangakha kashat kachithei akha sāngaida leiye. Arui ngayā mapisangla zathaoki kaji khubing china, ithum ayarli pamda khalei ushers lapa ithumlila report sāmilu, akhama zimiksho phakazā ngaranpaimei khavai. Sāpaiakha, ngayā shong hi pisangkhuilaga, ringphālāk eina akhamala phazangrumlaga ungkhavai sālāksei. Chieina masākapai khubing china, ithum ayarli ushers leida khalei kala ithumbingli report kasāmilu kaji hi saklāk eina kachichatna. Laga arui athang ishi Thanmivana hānghai thāda souvenir chi ayarli yaomisāra, chieina Varivara shākhamanga, saikorana khuimikhavai hi saklāk eina ngahonluishitda lei. Ara ithum mangāvak hina shokmamānsei, laga khanukvakna shurmamānlaga philan khangakā atam chi singkasei.